naimbag nga oras tayo amin dito sa Niweng ti Amyanan Group. Happy 39 Mansari kada tayo amin kakabsat. Agnanayon kayo nga ay ayaten sa Niweng ti Amyanan Group. Lipaten kanti ko ng ngem saan Tana irwa mag-ayat anay sang-sangayan Ayat akinali kagumat Naipaay mo pudno apakaragsakan Uray awan ka malaglagip ka Dagiti ladaw ang minak makikita Dagiti naruay nga inangaw da Tumreng lulwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ahiyaten ka Ipatpatedken pudno at ungdungwen ka Uray paino inmadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biyag ko Agmay sa katoy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagiti ladaw ang minak makikita Dagiti naruay nga inangaw da Tumreng lulwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ahiyaten ka Ipatpatedken pudno at ungdungwen ka Uray paino inmadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biyag ko Agmay sa katoy puso Agnanayon nga ay ahiyaten ka Ipatpatedken pudno at ungdungwen ka Uray paino inmadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man daytoy biyag ko Agmay sa katoy puso
yaman at kakabsat. God bless us all.